Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda horlamaya karşı meyve suyu tarifini sizlerle paylaşacağız. Horlamaya karşı meyve suyu tarifimiz için malzemelerimiz bir elma, bir havuç, bir limon, bir parça zencefil. Tüm malzemeleri katı meyve sıkacağında sıkıyorsunuz. Gece yatmadan 2 saat önce bu suyu tüketiyorsunuz. Allah'ın izniyle horlamayı hem bitirici hem tedavi edici özelliği vardır. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olun. Hoşça kalın.